Halleluja, laten we de Heer een daverend applaus geven. Amen. Amen. Laten we samen gaan staan, broeders en zusters. Iedereen in de zaal, maar ook thuis natuurlijk. Laten we beginnen met gebed. Vader, dank u wel, Heer, voor deze eer. Deze voorrecht dat we samen kunnen komen, Heer. Om u te loven en te prijzen. Om een nieuw woord van u te ontvangen, Heer. We danken u, Heer, dat u zo goed voor ons bent geweest afgelopen week. Daarom komen we hier samen, Heer, onze dank te betuigen tot u. Vader, vervul onze harten met uw woord, dat u zal spreken door onze pastor heen, Heer. Zegen hem in de naam van Jezus, met nieuwe wijsheid en zalving, Vader. Zodat wij ook weer toegerust worden met een nieuw woord van u, Heer. We willen niet naar huis gaan voordat we iets hebben ontvangen van u, Heer. Daarom zeggen we, Heilige Geest, gaat uw gang en neem het controle over, Heer. Van begin tot eind van deze dienst. In de naam van Jezus. Als u gelooft, zeg amen. Laten we zingen voor de Heer. Amen. Ik wil zingen voor de Heer. Hij is de grote overwinnaar. Hij is groot en ik zal hem prijzen. Ik wil zingen voor de Heer. Hij is de grote overwinnaar. Hij is mijn God en ik zal hem prijzen. De sterkte, beschermen, hij kwam mij terug. En ik zal hem prijzen. Ik wil zingen voor de Heer. Hij verplettert elke macht. Mijn verlosser en ik zal hem prijzen. Mijn sterkte, beschermen, hij kwam mij terug. Overwinnaar, hij is mijn God en wil ik eren. Beschermer, mijn sterkte, beschermer, mijn sterkte, beschermer, hij kwam mij terug. Overwinnaar, hij is mijn God en wil ik eren. Overwinnaar, machtig in de strijd overleven. Overwinnaar, zijn naam is hier en hij is de krijgsheld. Overheven.
Amen. Het is u wie we nodig hebben, Heer. Amen. En daarom zingen we dit lied met geheel ons hart. Het is u die we nodig hebben, Heer. Kom, laten we onze harten voorbereiden om het woord te ontvangen. Amen. My anthem, Lord, when the world has fallen quiet, you stand beside me and give me a song in the night. Sing Jesus, Jesus, I need you every moment. I need you. Hear now this graceful heart sing out your praise forever. Beautiful ashes, you fight the weak, you find the weak and contrite heart, shoulder its burden and carry it into the light. Jesus, I need you every moment. I need you. Sing here now, this graceful heart sing out your praise forever. Jesus, Jesus, I need you every moment. It's you that I need, Lord. Here now, this graceful heart sing out your praise forever. It's you that I need, Lord. It's you, Jesus. Remember love. Sing, remember. Remember Christ before me. Christ before me. Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me. Christ behind me. Remember love. Remember mercy. Christ before me. Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me. Christ behind me. Remember love. Remember mercy. Christ before me. Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me. Christ behind me. See Jesus, Jesus, I need you every moment. I need. Sing here now, this graceful heart sing out your praise forever. Jesus, I need you, Lord. And Jesus, I need you every moment. I need you. This graceful heart sing out your praise forever. Remember love. Remember mercy. Christ before me. Christ behind me. Your loving kindness has never failed me. Christ before me. Christ behind me.
Izinkan Tuhan berbicara pada kita. Laat het toe dat God spreekt tot ons. Izinkan Tuhan berbicara kepada kita semua. Laat het toe dat God spreekt tegen ons. Oh, tak ada yang sama seperti Dia. Er is niemand zoals u. Namanya Yesus. Zijn naam is Jezus. Mari kita beri tepuk tangan bagi Laten Raja we kita. een applaus geven aan hem. Oh, mari sembah. Laten we hem aanbidden. Namanya Yesus. Zijn naam is Jezus. Mari sembah. Laten we hem Sembah aanbidden. Dia. Aanbid hem. Dia berkuasa. Hij is almachtig. Tak pernah berubah. Hij is onveranderd. Namanya Yesus. En zijn naam is Jezus. Ilarambo Sandema. Ilarambo Sambamba. Ilaramaya Sele. Yesus. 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 Semua berkata. Laten we z'n allen gaan zeggen. Yesus. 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 Allah kita. Onze God. Yesus. Jezus. Jezus. Yesus. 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 Tuhan kita. Onze God. Allah perkasa. Almachtige Namanya God. Yesus. Zijn naam is Jezus. Puji Dia. Aanbid hem. Tuhan Prijs hem. ajaib. Wonderbare God. Namanya Yesus. Zijn naam is Jezus. Namanya Yesus. Zijn naam is Jezus. Sembah Dia. Aanbid hem. Namanya Yesus. Zijn naam is Jezus. Namanya Yesus. Zijn naam is Jezus. Tuhan. Tuhan. Allah perkasa. Hij is Tuhan. God. Tuhan. Allah perkasa. God. Beri tepuk tangan bagi Rajamu. Laten we geweldig applaus geven voor Bagi onze Jezus. koning. Voor Jezus. Bagi Yesus. Voor Jezus. Haleluya. Halleluja. Oh, glory Jesus. Glorie Jezus. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Beri Heer. tepuk tangan lagi. Geef geweldig applaus. Katakan haleluya. En zeg Halleluja. halleluja. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Kau Heer. hadir di tengah-tengah pertemuan ini. U bent aanwezig in onze Kau bijeenkomst. tidak dibatasi dengan cara. U bent niet beperkt door de manier. Karena engkau bisa bekerja Omdat u gewoon door dengan kan caramu yang ajaib. met uw wonderbare manier. Buat setiap mereka, setiap kami Voor een ieder van ons en ieder van hun yang mengikuti ibadah di tempat ini. die de eredienst volgt, Dan juga yang di rumah-rumah. hier op deze plaats en thuis, Merasakan kehadiranmu. uw aanwezigheid mogen Merasakan ervaren. kuasa rohmu yang luar biasa. De kracht van uw geest mogen Halleluja, ervaren. Jezus. Halleluja Jezus. Haleluya God. Halleluja Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel Teguhkan Vader. kami dengan firman-Mu. Bevestig ons allen met uw woord. Sungguh kami masuki tahun 2022. Waarlijk, we komen het jaar Di 2020. awal tahun ini Tuhan. Begin van het jaar Kau Heer. mau kami terus bersorak. U wilt dat wij blijven jubelen. Karena Engkau Tuhan. Omdat u God bent. Tuhan yang tidak berubah. U bent God die onveranderd Sekali lagi beri is. tepuk tangan bagi Allahmu. Nogmaals, laten we geweldig applaus geven aan Halleluja. God. Halleluja. Terpuji nama Tuhan. Prijs is de naam van God. Dalam nama In Yesus de naam van Heer Jezus kami sudah berdoa. hebben we gebeden. Amin. Amin. En amin. Halleluja. Halleluja. Yes. Oke, silakan duduk semuanya. U mag allemaal plaatsnemen. Baik yang di sini maupun yang di rumah-rumah. Hier Ja. en ook thuis. Allah kita luar biasa. Onze Ja. God is zeer geweldig. Ya, dia akan membawa kita ya, Hij zal ons verder dalam meenemen gelombang yang luar biasa di hari-hari terakhir. in de geweldige golf in deze
deze laatste tijd, of Oké. laatste dagen. Kita Oké. langsung pada ayat kita. We gaan direct naar de vers, Ya, tema yang ada de thema die Ja. we hebben. yaitu orang yang mengenal namamu percaya kepadamu. En dat is de mensen die u kent, die vertrouwen Ja. op u. Mari kita lihat Mazmur 9 ayat 11. Laten we kijken Ja. naar Psalm 9 vers 11. Amin. Amen. Dikatakan Mazmur 9 ayat 11 ya. Er staat geschreven in Psalm 9 vers Dan 11. ini khususnya karena ini bahasa Indonesia. En speciaal omdat in het Indonesisch Jadi is. kalau saudara lihat di sana, Als u daar gaat zien. ya di bahasa Inggris ayat yang ke-10. Ya, Bij de Engelse vertaling in het vers 10. 10 ya. Dikatakan di situ Daar staat ayat yang geschreven ke-10, in vers 10. orang yang mengenal namamu percaya padamu. Ya. Daarom vertrouwen op u wie Ja. uw naam kennen. Ya, di ayat bahasa Inggris ayat yang ke ini bahasa Inggris ayat 10, bahasa Indonesia ayat 11, sorry. Ya. Dus in het Engels vers 10, Indonesisch vers 11. Ya, orang yang mengenal namamu percaya padamu. Daarom Ya. vertrouwen op u wie uw naam kennen. Sebab tidak kau tinggalkan orang yang mencari engkau ya Tuhan. Want gij hebt nooit verlaten wie u zoeken, o Heer. Luar biasa. Ya. Geweldig. Ini luar biasa sekali. Dit is echt geweldig. Jadi janji Tuhan adalah sebuah jaminan di dalam kehidupan setiap orang percaya. Dus Gods belofte is een garantie in het leven van elke gelovige. Yes, karena kata ini. Door deze woorden. Sebab tidak kau tinggalkan orang yang mencari engkau ya Tuhan. Iya. Gij hebt nooit verlaten wie u zoeken, o Heer. Nah ini jaminan hidup bagi orang percaya. Dus dit is een garantie voor het leven van de gelovigen. Jadi saudara tidak perlu takut maupun khawatir akan hari esok. Dus er is geen reden om bang te zijn voor morgen. Yes, karena Tuhan yang kita sembah, Want God die wij aanbidden, Tuhan Yesus Kristus, de ya, Heere Jezus Christus, adalah Tuhan yang tidak pernah berubah selama-lamanya. is God die Amen. nooit verandert. Is Amen. altijd al voor eeuwig. Amen. Tidak pernah berubah. Ya, Zal nooit ya, veranderen. katakan pada sebelahmu juga ya. Zeg dat tegen degene naast Ya, u. pada orang-orang di sekitarmu. Tegen Ya. de mensen in uw omgeving. Tuhan Yesus, Heere Jezus Tuhan yang tidak berubah. is God die niet. Iya, Dia setia. Hij is trouw. Dia akan menggenapi janjinya. Hij zal zijn belofte Ja. vervullen. Karena Ibrani 13 ayat 8 berkata, Want in Hebreeën 13a staat geschreven. Yesus Kristus tetap sama. Ya. Jezus Christus is dezelfde. Dulu, Gisteren, sekarang, heden, sampai selamanya. tot in Ya, eeuwigheid. kalau dulu dia ajaib, Als hij vroeger wonderbaar is, hari ini juga ajaib. Ya. vandaag is hij ook wonderbaar. Besok En morgen tetap ajaib ya. zal wonderbaar blijven. Dia tidak pernah menjadi lemah. Hij zal Ja. nooit zwak worden. Sampai Daud berkata, Totdat David Ja. zei, Tuhan yang melindungi aku itu God die mij beschermt, tidak pernah lelah. Ya. die is nooit moe. Amin. Ya. Amen. Jadi waktu ayah saya ya, Mijn vader mendoakan saya waktu saya sudah meninggal, bad voor mij toen ik al overleden was. ya dia teringat atau dia dibangkitkan atau firman Tuhan nyala di hatinya. Dus Gods woord die kwam tot leven in zijn hart. Ibrani 13 ayat 8. Ya. Hebreeën 13 vers 8. Yesus Kristus tetap sama. Ya. Jezus Christus is dezelfde. Baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Gisteren en heden en Wow, amin. tijd. Wauw. Dan ayah saya berpikir, En ya, mijn vader die dacht, kalau Tuhan pernah bangkitkan orang-orang mati, als God Ja. de dode heeft tot leven gebracht. dikatakan di Alkitab dalam perjanjian lama, En er staat geschreven in de Bijbel in het Nieuwe Testament. demikian juga di perjanjian baru. En, Ya. en ook in Oude Testament en in Nieuwe Testament. Yesus ketemu dengan rombongan orang-orang di daerah Nain. Ya. En Jezus die kwam de mensen tegen uit Naim. Ada satu pemuda yang meninggal dan digotong anak harapan ibunya. En er was een jonge man die overleden was en die was gedragen. Hij was eigenlijk hoop voor zijn moeder. Yesus menghentikannya En Jezus Ja. stopte ze. dan Yesus memegang.
En Jezus Anak itu. hield dit kind vast. Dan pemuda Nain ini bangkit. En Ya. deze jongeman uit Naim komt tot Di leven. perjanjian lama In het Oude Testament ada orang yang mati bangkit. er was ook een dode die tot leven is Perjanjian baru juga gekomen. demikian. Nieuwe Testament ook hetzelfde. Dan ayat saya berkata, En bij een vader die ya zei, Allah yang sama, dezelfde God, Dia akan bangkitkan anak saya Victor ini. Iya. ook mijn zoon Victor tot leven brengen. Dan saya dikeluarkan dari kematian itu, dari peti itu. En Ya. ik was uit de dode kist gehaald. Dan saya hidup sampai hari ini. En Iya. ik leef tot en met vandaag. Tuhan tidak pernah berubah. Ya. God is nooit veranderd. Amin. Amen. Ya. Jadi dia tetap setia menepati janji Hij is trouw. Hij vervult zijn belofte yang telah diucapkannya. die hij al uitgesproken heeft. Bahwa orang yang benar, orang yang percaya pada Tuhan, Dat de Ja. gelovigen, mensen die in hem geloven, dia akan terus naik. die zal verder Ja. gaan stijgen. Dia bukan menjadi ekor, tapi dia akan jadi kepala. Hij zal niet Ja. staart worden, maar hij zal het hoofd worden. Dia bukan turun, dia akan naik. Hij gaat niet naar beneden, maar hij gaat omhoog. Iya, lihat sama sebelah-sebelahmu. Ya. Kijk, dat is degene naast Terus bilang gini. En zeg Ya, dit. kamu bukan ekor. staart. Tapi kamu kepala. Kamu bukan ekor ya. staart. Tapi kepala. Je bent Gitu. het hoofd. Amin. Amen. Ya. Haleluya. Haleluya. Gitu. Yang kedua dibilang ya. Twee. Bilang sama sebelahmu lagi. Zeg niet tegen Kamu tidak akan turun. Je Ya. gaat niet verder naar beneden Kamu dalen, akan naik. maar Ya. je gaat stijgen. Ya, mungkin kita pernah ngalami ya rada turun. Misschien hebben we ooit ervaren dat we een Ya. beetje Tapi gedaald zijn. Tuhan mau kita naik Maar lagi. God wil dat Ja. we verder gaan Naik stijgen. lagi. Verder gaan stijgen. Amin. Amen. Itu sebabnya En daarom, fokus kita onze focus bukan pada keadaan. moet Ya. niet op de omstandigheden liggen. Fokus kita Onze focus harus kepada Tuhan. moet Ya. op God. Yes, haleluya. Haleluya. Sehingga ya hidup kita penuh pengharapan. Zodat onze leven Ja. vol hoop zijn. Mari kita lihat Mazmur 34 ayat 6. Laten Ja. we kijken naar Psalm 34 vers 6. Haleluya. Saya awali dengan beberapa ayat ini. Ik Ya. heb geopend met deze versen. Mazmur 34 ayat 6. Psalm 34 vers 6. Ini bagus sekali Mazmur Heel 34. mooi. Psalm 34. Saya juga mau supaya saudara bisa buka Alkitab saudara secara manual. Ik Ja. hoop ook dat je thuis manual ook uw Bijbel Ja. kan openen. Mazmur 34 ayat yang ke-6. Psalm 34 vers 6. Tunjukkanlah pandanganmu kepadanya. Ya. Ze schouwen naar hem. Yes. Jadi bahasa Indonesia ayat 6. Ya. Dus vers 6 in Indonesisch. Yes. Dibilang, tunjukkanlah pandanganmu kepada Tuhan. Deze ellendige hier riep. Ya. Maka kamu akan berseri-seri dan tidak akan malu tersipu-tipu. Pardon. Ze Ja. schouwen naar hem en stralen van vreugde. Ja. Hun aangezicht zal niet schaamrot worden. Yes. Jangan pada persoalan diarahkan muka saudara. Dus- Gitu. Leg de focus niet op de problemen. Saudara tambah loyo nanti. Dan wordt Ya. het allemaal verzwakt. Tambah rasa tidak ada pengharapan. Dan heb je het gevoel dat je geen hoop meer hebt. Jangan dengan keadaan. Ya. Leg de focus niet op de omstandigheden. Arahkan pada Tuhan Yesus. Maar richt het op Heer Jezus. Kenapa? Waarom? Dia tidak pernah berubah. Want hij is niet Dia veranderd. pasti menepati En hij janjinya. zal zijn belofte Dan ayat ini nakomen. berkata, En deze vers Dia staat, tidak akan tinggalkan kita. hij zal Ja. ons nooit verlaten. Beri tepuk tangan dulu. Een Haleluya. geweldige applaus eerst. Halleluja. Ya. Sekarang kita lihat ayat ini. Laten Ja. we nu verder kijken naar deze vers. Mazmur 9 ayat 11 tadi. Die Psalm 9 vers 11. Orang yang mengenal namamu percaya padamu. Daarom vertrouwen op u wie uw naam kennen. Nomor 1 ya. Dat is nummer 1. Tanda kita mengenal Tuhan. Ya. Het teken dat wij God kennen, Seperti Mazmur 9 ayat 11 ini. net als in Psalm 9:11, Itulah orang yang percaya kepadanya. dat is degene die in hem gelooft. Yes, haleluya. Jadi orang yang kenal Tuhan. Dus mensen die in God Itu geloven, pasti orang yang percaya kepada dia. zeker mensen die in hem vertrouwen. Nah, bukti kita mengenal Tuhan. En het bewijs dat wij God kennen, Kita akan apa? Mencari Tuhan. we zullen Gitu. God zoeken. Kita akan mulai dengan Tuhan. We Ya. zullen beginnen
met God. Amin. Amin. Jadi bangun pagi, ya. Morgens vroeg ben je wakker. Ya, kalau engkau orang yang mengenal Tuhan, Als je iemand die God kent, engkau tahu pasti dan weet je het zeker. hari baru, Nieuwe ya, dag, pasti ada kasih setia yang baru. is er ook Ja. nieuwe goede Amin. tierenheid. Hari Amen. baru, ya, Nieuwe dag, ada berkat baru, is er nieuwe zegen. ada kekuatan baru, Is er nieuwe kracht, ada sukacita baru. nieuwe vreugde. Amin. Amin. Ya, jadi Dus, tanda bahwa saudara kenal Tuhan, het teken dat u God kennen, percaya pada Tuhan, geloven in God, saudara akan cari Dia. dan zult u hem zoeken. Kata cari ini untuk menunjukkan bahwa saudara ambil waktu. Ya. Het woord zoeken betekent dat je tijd neemt. Amin. Ya. Amin. Untuk apa? Membangun hubungan, memupuk hubungan dengan Tuhan. Om relatie te bouwen samen met God. Amin. Amen. Nah, mari kita lihat dulu Mazmur 84. Laten we eerst gaan kijken in Psalm 84. Sekali lagi semua yang saya ambil ini dari Alkitab bahasa Indonesia. Nogmaals voor iedereen, alles wat ik genomen heb uit Indonesische vertaling. Oke, Mazmur 84, Psalm 84, ya, ayat 6 sampai 8. vers 6 tot en met 8. Mazmur 84, Psalm 84, ayat 6 sampai 8. vers 6 tot en met 8. Bagus sekali ayat ini. Het is een hele mooie vers. Ini loh. Ini menunjukkan ceritanya ini di sini jelas. Dit is laat zien en het hele verhaal hier is zo duidelijk. Berbahagialah manusia yang kekuatannya di dalam engkau. Welzalig de mensen wier sterkte in u is. Yes, amin. Amen. Yang berhasrat mengadakan ziarah. Ya. In wier hart de gebande wegen zijn. Ziarah itu adalah perjalanan yang kudus. Ya. Het gebande wegen is eigenlijk een heilige weg. Perjalanan menuju tempat yang kudus juga. Dus het is een pad naar een heilige plaats. Teruskan dulu ayat 7. We gaan eens verder met vers 7. Apabila melintasi lembah Baka. Als ze trekken door een dal van balsemstruiken. Garis bawahi. Onderstreep die. Mereka membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Maken zij het tot een oord van bronnen. Bahkan hujan pada awal musim menyelubunginya dengan berkat. Ook hult de vroege regen het in zegeningen. Garis bawahi ayat 8. Onderstreep vers 8. Mereka berjalan makin lama makin kuat untuk menghadap Allah di Sion. Ze gaan voort van kracht tot kracht en verschijnen voor God in Sion. Ini tanda orang mengenal Tuhan. Dit is het teken van mensen die in God kennen. Dia tambah lama bukan tambah loyo. Ya. Naar meer de dagen worden ze niet alleen maar verzwakt, maar juist andersom. Iya, tapi dia tambah lama tambah kuat. Ze worden van kracht tot kracht. Karena dia mau menghadap Tuhan. Omdat ze bij God willen verschijnen. Dia suka beribadah. Ze houden van erediensten te Dia vieren. suka berdoa. Ze houden van om te bidden. Dan apa yang terjadi? En wat gebeurde hier? Orang-orang seperti ini, Deze mensen, itulah saudara dan saya, dat ben u, dat ben ik, yang kenal siapa Tuhanmu, die ken wie je God is. Saudara sampai di suatu tempat dikatakan. Staat hier geschreven dat je een bepaalde plaats aankomt. Sampai lewati lembah Baka. Zelfs al wandelt je door een dal van balsemstruiken. Balsemstruik. Itu artinya lambang lembah kesedihan. Een dal van balsemstruiken is eigenlijk een dal van verdriet. Lembah kekelaman. Een dal van duisternis. Lembah ketidakmengertian. Een dal van onbegrip. Lembah yang begitu tandus. Een dal waar eigenlijk niks geen vruchten draagt. Ayat 7 berkata. Vers 7 staat. Lihat ini. Kijk hier. Mereka. Zij. Bukan Tuhan lagi. Niet God meer, mereka. Maar zij. Tunjuk saudaramu. Dus wijs even naar mereka ini. En uw zuster. Mereka. Ya. Yang percaya pada Tuhan. Die in God geloven. Amin. Amen. Akan membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Maken het tot een oord van bronnen. Luar biasa. Kalau di rumah. Di mana kau tinggal? Waar je woont. Sebagai orang percaya. Als gelovige. Rumahmu. Jouw huis. Akan terpengaruh. Zal ook invloed krijgen. Ada berkat yang mengalir. Dat er een zegen die stroomt. Gara-gara Yusuf di rumah Potifar. Omdat Jozef in het huis van Potifar verblijft. Potifar diberkati Tuhan. Potifar wordt gezegend door God. Gara-gara Yusuf di Mesir. Door Jozef in Egypte waren. Diangkat jadi raja muda. Hij was opgenomen tot een prime minister. Iya,
Waduh, luar biasa. Wat Langsung geweldig. diberkati Tuhan Mesir itu. Ya. Direct, Egypte was gezegend door God. Aha, tunjuk pada sebelahmu. Ya, tunjuk. Wijs even naar uw Karena broers en ada zusters, omdat jij er Rumahmu bent. diberkati. Je huis wordt Karena ada gezegend, kamu. omdat jij er Ya, bent. tempat kerjaanmu diberkati. De plaats waar Ya. je werk wordt gezegend. Bosmu juga diberkati. Je baas wordt Karena ada gezegend. kamu. Door Ya. jou. Amin. Amin. Kotamu diberkati. Jouw Ya. stad wordt gezegend. Negaramu diberkati. Jouw land Ya. wordt gezegend. Beri tepuk tangan. Haleluya. Geweldige applaus, biasa. halleluja. Buitengewoon. Amen. Amen. Nah, itu yang luar biasa. Dat is wat geweldig Jadi, is. ayat tadi Dus, bilang, deze vers die zegt, Mazmur 19:11, Psalm 9 en orang yang mengenal namamu percaya padamu. daarom vertrouwen op u wie uw naam kennen. Sebab tidak kau tinggalkan orang yang mencari engkau ya Tuhan. Want gij hebt nooit verlaten wie u zoeken, o Heer. Yang kedua, ya, twee. itu bicara rahasia hubungan. Spreek eigenlijk over het geheim van een relatie. Dan dengar, hubungan akan terjadi, Luister, relatie die kan ontstaan worden, terjalin dengan kuat atau erat, ya. nauw verwant zal worden. Itu harus ada komunikasi dua arah. Dan moet er Ja. een goede wederzijds communicatie zijn. Ya, amin. Amen. Sama halnya kita perlu mendengarkan Tuhan Yesus atau firman-Nya. Op dezelfde manier moeten we naar Heer Jezus luisteren. Dia Omdat zijn berbicara woord- pada kita setiap hari. Hij spreekt tot ons elke dag. Kita mendengarkannya. We luisteren naar hem. Terus kita juga bisa bicara kepada En we Tuhan. kunnen ook tegen hem praten. Nah, jadi yang pertama, Dus nummer 1. saudara, mendengarkan Tuhan artinya saudara mulai membaca Alkitab. Het luisteren naar God betekent dat je begint met het lezen van Gods woord. Saudara dengar firman semacam ini. Zodat je kan luisteren naar Gods woord zoals dit. Ya, saudara membuka hati. Je Ya. open je hart. Karena firman itu bukan cuma didengar, dia menyinari hati dan pikiran kita. Want het woord, die hoeven we niet alleen maar te luisteren, maar die zal ook onze hart en onze gedachten gaan belichten. Dan Yesus berkata En Jezus zei dalam Lukas 10 in Lucas 10, ayat 39 vers 39 dan 42. en vers 42. Lukas 10 Lucas ya, 10, 39 39 dan en 42. 42. Berkata begini Lukas 10. Lucas 10 staat geschreven. Saya suka sekali ayat ini. Ik hou ervan van deze vers. Lukas pasal yang ke-10. Lucas 10, Yes, ayat yang ke-39. vers 39. Iya. Jadi di keluarga ini ada Marta dan Maria. Dus in deze familie waren Maria en Martha. Marta mempunyai seorang saudara yang bernama Maria. En Martha heeft een zus en die heet Maria. Maria ini duduk dekat kaki Tuhan dan terus mendengarkan perkataannya. En genaamd Maria die aan de voeten des Heren gezeten naar zijn woord luisterde. Jadi waktu Yesus mampir ke kota ini, Dus toen Jezus langskwam in deze stad, iya, dia sampai di kampungnya Marta dan Maria. hij was aangekomen bij de dorp waar Maria en Martha wonen. Yesus masuk di situ, Jezus kwam daar binnen. Maria langsung duduk di kakinya. Maria ging direct aan zijn voeten zitten. Mau dengarkan. Ya. Zij wil graag naar luisteren. Kalau kau rasa, Als je het voelt, inilah jam ibadah. dit is de tijd voor eredienst. Jam di mana Tuhan mengunjungi kita. De Iya. tijd dat God ons gaat bezoeken. Saudara langsung bilang, aku mau dengar firman Tuhan. Dan zal je direct zeggen, ik wil gaan luisteren naar Tuhan, Gods woord. bicaralah. Heer, Gitu. spreek. Amin. mij. Gitu. Amen. Nah, untuk bisa mendengar, En om te kunnen luisteren, saudara harus buang perhatian yang lain. dan Gitu. moet je geen aandacht geven niet aan andere dingen. Amin, gitu. Amen. Jadi matiin tuh Instagrammu, berhentiin sebentar, gitu. Dus je moet Ja. je Instagram Ja. even uitdoen. Ya, instruksi semuanya, katakan. Ya. Ook alle instructie en Aku mau dengar firman obstructie. Tuhan. Ik Iya. wil naar Gods woord Aku mau dengar luisteren. firman Tuhan. Ik wil naar Gods woord Karena luisteren. firman itu Want ya, zijn woord sanggup menjadikan maakt het in yang staat. tidak ada menjadi Er ada. niet is, zal er zijn. Kejadian 1 mengatakan, Genesis 1 staat geschreven. Allah berfirman, God sprak. jadilah terang. Zal er licht komen. Terang itu jadi. En licht is gekomen. Haleluya, beri tepuk tangan dulu. Ya, Allah berfirman. Ya. God spreekt. Maka perkara-perkara yang gak ada jadi ada. En alle Ya. dingen die er niet zijn, die zal er zijn. Amin. Amen. Gitu. Jadi kalau sudah ke gereja mulai dengerin firman itu. Dus als je naar de Haleluya. kerk gaat, begin te luisteren Ja. naar Gods woord. Suruh temanmu kalau banyak ngomong, bentar ya saya mau dengar firman. Enggak dengar suaramu dulu. Ya. Stel als je vrienden die praten te veel, dan zeg je,
Sorry. Even stil. Ja. Sorry, hè, want ik wil nu luisteren mau naar dengar Gods suara woord. Tuhan. Ja. Ik wil naar Gods stem luisteren. Karena di situ saya dapat kekuatan. Want Ya. daar ontvang ik kracht. Karena firman inilah Want dit woord, yang membuat saya yakin Gods woord, die maakt mij in bahwa staat Dia tidak akan meninggalkan aku. dat Hij mij nooit zal verlaten. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Ya. Terus pada ayat 42 En in vers 42, dikatakan begini, ini kata yang bagus sekali. dit is hele mooie woorden die hier Lukas gebruikt. 10:42. Lukas 10:42. Ya. Berkata begini. Tetapi hanya satu saja yang perlu. Maar weinigen zijn nodig op slechts één. Maria telah memilih bagian yang terbaik Want Maria heeft het goede deel uitgekozen. yang tidak akan diambil daripadanya. Dat van haar niet zal worden weggenomen. Amin. Amen. Apa itu? Wat is dat? Mendengarkan Tuhan. Het luisteren naar God. Merendahkan hati, Om je hart te vernederen. dengarkan Tuhan. En luister naar God. Dan apa yang terjadi, En saudara? wat gebeurde, broers en Ya, zusters? Maria mendapat bagian yang terbaik. Maria heeft het beste deel gekregen. Saudara tahu? Weet je, Kalau broers en zusters? kau duduk di hadapan Tuhan, Als we gaan zitten aan Gods datang ke gereja, aanwezigheid. Dengar U firman komt naar de Tuhan. kerk. U luistert naar Gods woord. oh itu hal yang terbaik, saudara. Dat is het Ja. beste. Yang lain dengar-dengar studi, pelajaran itu baik. Ya. Ja, andere dingen, het luisteren van je studie en alles, het is goed. Ayat ini bilang apa? Maar deze vers, Ini yang terbaik. dit is het beste deel. Ya, amin. Sekolah itu baik. Ya. Naar school gaan is goed. Untuk menambah pelajaran, menambah ilmu buat kita. Ya. Dat wij extra kennis zullen ontvangen. Ikut seminar. Ya, baik. Ya. Seminars volgen is ook goed. Tapi yang terbaik, Maar het allerbeste, datang ke gereja dengan firman Tuhan. kom naar de kerk en luister naar Gods Yang woord. terbaik, Het ya. allerbeste, Ikut ibadah. Dat je de ene Dengar dienst firman scholen, Tuhan. Halleluja. luister naar Gods woord. Yang terbaik, Het allerbeste, baca Alkitabmu, lees je Bijbel renungkan. Ya. en overdenk dat. Itu yang terbaik. Dat Ya. beste. Kita tepuk tangan dulu. Geef elkaar Haleluya. een applaus. Ya. Nah, setelah itu, Daarna, saudara bicara dengan Tuhan. dan Ya. gaat u praten met God. Karena inilah rahasia hubungan, dua arah. Ya. Dit is eigenlijk het geheim van een relatie. Artinya apa? Wederzijds communicatie. Wat betekent dat? Saudara punya waktu untuk berdoa. Dat je tijd heeft om te Ya. bidden. Di mana saudara terbuka, menceritakan semua kepada Tuhan. Dat je open bent en transparant. Dat je alles vertelt aan God. Ambil waktu saat teduhmu. Neem de tijd. Neem uw stille tijd. Ikuti digital gathering. Volg de digitale bijeenkomsten. Ya, prayer room. De Ya. prayer room. Prayer tower. Prayer tower. Amin. Datang Amen. ke situ. Kom daar. Neem Ya, deel. dan berdoa di situ. En bid mee. Dan kau akan lihat En u zult het zien. firman Mazmur 9 ayat 11. De Gods woord in Psalm 9 vers 11. Orang yang mengenal namamu percaya padamu. Daarom vertrouwen op u wie uw naam kennen. Sebab tidak kau tinggalkan orang yang mencari engkau, ya Tuhan. Want gij hebt nooit verlaten wie u zoeken, o Heere. Itulah kabar baiknya. Dat is het goede nieuws. Bahwa dia tidak akan meninggalkan kita. Dat hij Ja. ons nooit zal verlaten. Dia akan menuntun kita. Hij zal ons leiden. Langsung pada ayat yang terakhir. En we gaan direct naar de laatste vers. Saya tambahkan ini. Ik heb hier toegevoegd. Amsal 4 ayat 18. Tadi saya belum baca. Spreuken 4 vers 18. Ik heb nog niet gelezen. Ya, jadi bulan Januari ini Tuhan kasih ayat ini terus. Amsal 4:18. Dus in de maand januari, God had deze vers gegeven. Tetapi jalan orang benar itu seperti cahaya fajar. Maar het Wah. pad der rechtvaardigen is als het glanzende morgenlicht. Wauw. Saudara adalah orang-orang yang dibenarkan. Ya. U bent degene die rechtvaardig is Ya, geworden. disucikan oleh darah Yesus. U bent geheiligd door de bloed van Jezus. Kalau engkau belum disucikan, Als u nog niet geheiligd bent, karena engkau belum datang kepada Tuhan Yesus, omdat u nog niet bij Heer Jezus is ada banyak gekomen. dosa merintangi hidupmu. Er zijn zoveel zonden die uw leven heeft belemmerd. Datang sekarang, Kom nu katakan Tuhan Yesus, en zeg Heer ya, Jezus, benarkan saya, maak mij rechtvaardig. barui saya Tuhan. Vernieuwt mij Heer. Maka ayat ini bilang, Dan in deze vers staat jalan geschreven, orang benar het seperti pad der cahaya fajar. rechtvaardigen is Amen. als het glanzende morgenlicht. Amen. Katakan, Wauw. Zeg, woe. Haleluya, lagi. Haleluya.
Ya, amin. Amen. Jalan orang benar. Het Ya. pad van Seperti rechtvaardigen cahaya fajar. is als het glanzende morgenlicht. Tambah lama dikatakan, Dat staat geschreven Tambah dat terang. steeds helderder sampai rembang tengah hari. straalt tot de volle dag. Orang yang percaya Tuhan, Dus degene die in God Yang geloven, dibenarkan. die rechtvaardig jalan is, terus. die zal verder Tuhan doorwandelen. tunjukkan jalannya. God zal zijn pad laten zien. Tambah lama tambah terang, tambah lama Dat tambah steeds terang. helderder en helderder wordt. Sampai kita ketemu Yesus. Totdat wij Ya, Jezus yang ontmoeten. datang kedua kali ke Die muka voor de bumi tweede ini. keer zal terugkomen op deze aarde. Amin. Amen. Inilah waktu untuk bersorak. Ya. Dit is de tijd om te jubelen. Orang yang mengenal Tuhan, De mensen die in God kennen, percaya kepada Tuhan, die vertrouwen op Hem, tidak akan ditinggalkan Tuhan. die zal nooit verlaten worden Katakan, door God. haleluya. Halleluja. Katakan lagi haleluya. Halleluja. Yes, mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Tuhan Yesus, terima kasih. Heer Jezus, dank u Engkau wel. teguhkan kami semua. U bevestigt ons allen. Dalam nama Yesus. In de naam van Heer Kalau ada yang Jezus. lemah, Als er onder ons die zwak is Bicaralah ya geworden, Tuhan. spreek tot ons. Kau ingin menghibur mereka, U wil ze vertroosten. menguatkan mereka. U wil ze versterken. Bahkan yang sakit, Zelfs de zieken. mereka tidak akan kehilangan harapan. Ze zullen hun hoop niet verliezen. Para pengusaha, Alle zakenmannen iya, en vrouwen. mereka akan berkata, Ze zullen gaan zeggen. aku percaya Ik geloof. Tuhan tidak meninggalkan aku. God verlaat me niet. Keadaan boleh berubah, Omstandigheden die tapi veranderen. Tuhanku tidak pernah berubah. Maar mijn God die zal nooit veranderen. Kalau semuanya bisa turun, Als alles naar beneden gaat of gaat dalen. Tuhan bisa mengangkat aku. Maar God zal mij optillen. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer Jezus. Buka hatimu. Open uw hart. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. Geliefde broer en zuster. Kalau saudara belum Als u nog niet. disebut orang percaya, Als u nog niet de gelovige. belum disebut orang benar, U bent nog niet de gerechtvaardige. katakan sama Tuhan, Zeg dan tegen God. Tuhan Yesus, Heer Jezus. masuklah, Kom in mij. tinggallah dalam hidupku, Woon in mijn leven. sucikan aku, Heilig mij. benarkan aku, Maak me rechtvaardig. jadilah Tuhan dan juru selamatku. Word mijn Heer en mijn heiland. Ya, katakan itu Zeg saudaraku. dat, broeders en zusters. Dan bagi semua orang percaya, En voor alle gelovigen. katakan Tuhan, Zeg dan, aku mau Heer, bersorak. ik wil gaan jubelen. Ya, karena Engkau Tuhan Omdat u God bent. tidak pernah meninggalkan aku. U verlaat me nooit. Katakan ampuni aku. Vergeef me. Kalau aku pernah merasa Engkau tinggalkan aku. Als ik het ooit heb gevoeld dat u mij verlaat Tapi hebt. hari ini Maar vandaag, aku mau bersorak ik wil gaan jubelen. karena Tuhan, Door God. Tuhan Yesus De Heer yang Jezus. tidak pernah berubah. Die nooit verandert. Tuhan is. Yesus Heer yang Jezus. mendengar doaku. Die luistert naar Tuhan mijn gebed. Yesus Heer yang Jezus. terus menyertai aku. Die altijd met mij zijn. Haleluya. Halleluja. Yang percaya katakan. Die geloof zegt. Amin. Beri tepuk tangan. Haleluya. Geef geweldig applaus aan Luar biasa. Buitengewoon. Amen. Amen. Nah, kalau pengharapan saudara seperti ini, Als u zulke hoop Ja. hebt, kau akan berkata, dan zult u gaan aku zeggen. senang Ik ben blij. kalau aku boleh beribadah kepada Tuhan. Als ik eredienst mag houden. Maka Maleakhi 3 berkata, Dan daar staat in Maleakhi 3. bawalah seluruh persembahan itu Neem al je Ja. offers ke mee rumah Tuhan. in Gods huis. Maka aku akan membuka tingkap-tingkap langit. En ik zal de hemelen doen openen. Dan aku akan mencurahkan berkat. En ik zal mijn zegen Dan uitsturen. mengusir semua belalang-belalang En ik zal alles wegsturen. yang mau merusak rumah tanggamu. Die uw huisgezin wil kapot maken. Merusak hidupmu. Uw leven wil kapot Merusak maken. bisnismu. Uw zaken wil Iya. kapot Dan maken. dia akan tumbuhkan. En hij zal het doen groeien. Benih-benih yang belum tumbuh, dia akan tumbuh kembali. Nieuwe Iya. zaad. Die zal Halleluja. allemaal gaan groeien. Halleluja. Jadi memberi persembahan Dus als we offer gaan bukan geven. sekedar upacara agama. Het is niet alleen maar een ceremonie. Een geestelijke Tapi ceremonie. ada janji Tuhan. Maar daar is ook Gods belofte. Sebenarnya waktu kita mau memberi persembahan, En daarom wanneer wij Ja. offer gaan siapkan geven. hati. Bereid je hart. Ya, berikan persembahan dengan sepenuh hatimu. Geef Ja. het over met heel je Yang hart. pertama bukan jumlahnya, Ten eerste, het gaat niet om het aantal. tapi hatimu. Maar het gaat om je hart. Baru yang lain mengikutinya. En de volgende, de rest, die zullen dan volgen. Di layar saudara ada QR code, saudara boleh scan. Op uw screen is er een QR-code, die kunt u mee scannen. Ya, dan di gedung gereja ini
Ya. En hier in deze kerkgebouw Disediakan tempat untuk memberi juga. hebben we ook box voorbereid om te kunnen geven. Kita akan berdoa untuk persembahan. We zullen eerst gaan bidden voor het over. Bapak Yusuf Sim akan berdoa buat kita. En moeder Jozef Sim zal bidden voor ons. Bapak, kami mengucap syukur dan berterima kasih Vader, we zijn dankbaar en we willen u zeggen dank u wel. karena Engkau mempercayakan finansial kepada kami. Omdat u aan ons de financiële gedeelte heeft toevertrouwd. Sehingga kami bisa mengelolanya, Tuhan. Zodat wij er kunnen beheersen. Untuk bisa memberkati Engkau dan banyak orang lain. Om u te kunnen zegenen en nog velen. Terima kasih, Tuhan. Dank u wel, Heer. Gerejamu akan bertumbuh Uw kerk zal groeien sesuai dengan kehendak-Mu. Amen. naar uw wil. Dan kami berani belajar untuk memberi. En wij hebben geleerd om vrijmoedig te zijn Untuk in bisa het mengelola geven. apa yang Kau percayakan kepada kami secara keuangan. Om te kunnen beheren wat u aan ons heeft toevertrouwd. Bagi mereka yang belum bisa memberinya, Tuhan, En voor degenen die nog niet kunnen Kau beri geven, Heer, kekuatan geef ze de kracht. supaya mereka menjadi kepala bukan menjadi ekor. Dat ze ook het hoofd worden en niet het Dan staart. kami memberi dengan sukacita We willen geven in di vreugde. dalam nama In Tuhan de naam Yesus. van Heer Jezus. Amin. Amen. Selamat memberi. U mag gaan geven. Dit zijn de mededelingen voor deze week. Ini adalah pengumuman untuk minggu ini. 24/7 Prayer Chain gaat door. 24/7 prayer chain tetap akan berlanjut. En dat is te volgen via de Zoom. Kita akan bisa ikuti lewat Zoom. De prayer room begint om 12 uur vanavond. Jadi prayer room akan dimulai malam ini jam 12. Yes, dinsdag 25 januari om 12 uur 's middags Dan hari Selasa 25 Januari jam 12 siang is er FMC Digital Gathering Prayer Tower City via Zoom. kita ada FMC Amen. Digital Gathering Prayer Tower City lewat Zoom. En donderdag 27 januari Dan om 8 uur 's avonds hari Kamis 27 Januari jam 8 malam hebben we Digital Gathering Prayer Tower ook te volgen via Zoom. kita ada Amen. FMC Digital Gathering Prayer Tower juga bisa diikuti lewat Zoom. Volgende week zondag 30 januari om 3 uur 's middags Dan minggu depan 30 Januari jam 3 siang hebben we FMC Digital Gathering Celebration. kita ada Digital Gathering FMC Celebration. En dit is alleen te volgen via YouTube. Dan ini hanya diikuti lewat YouTube. En iets waar we voor kunnen bidden, 5 februari om 12:30 's middags Dan apa yang bisa kita doakan terus? Sabtu 5 Februari jam 12:30 siang. hebben we speciaal voor alle vrouwen van FMC Kita spesial khusus untuk semua kaum wanita di FMC. een women's seminar. Ada seminar wanita. Woe, dit is ook te volgen via Zoom. Kita bisa ikuti lewat Zoom. En we hebben een gastspreker, Pastora Christina Faraknimella. Dan kita ada pembicara tamu, Pastora Christina Faraknimella. De registratie is reeds geopend op maandag 17 januari. Dan pendaftaran sudah dibuka hari Senin lalu 17 Januari. Vergeet u niet aan te melden en God Jangan zegen. lupa untuk mendaftarkan. Tuhan berkati. Mari kita berdoa syafaat Bapak Ibu. Laten we samen voorbeden doen, broeders en zusters. Tuhan, terima kasih untuk anugerah-Mu. Heren, dank u wel voor uw genade. Tak pernah habis dalam hidup kami. Die zal nooit op zijn in ons leven. Terima kasih untuk gembala kami dan keluarga Tuhan. Dank u wel voor onze voorgangers en zijn familie. Terima kasih juga untuk Kiai Gembala. Dank u wel voor de pastorsteam. Terima kasih untuk satelit jemaat di sini Tuhan. Dank u wel voor de alle gemeenteleden en satellietgemeenteleden, Kami Heer. tahu rencanamu tak pernah habis di hidup kami. We weten dat uw plan nooit zal opraken in ons leven. Karena Engkau Allah yang memegang segala kontrol dalam hidup ini. Omdat u God bent die controle heeft over alles. Terima kasih untuk yang ulang tahun minggu ini Bapa. Dank u wel voor degenen die jarig zijn deze week, Vader. Berkati mereka dengan usia yang baru, dengan berkat-Mu yang melimpah. Zegen ze in het nieuwe jaar met een geweldige zegen die in overvloed is. Dengan anugerah dan kebaikan-Mu tiap hari dalam perjalanan hidup mereka. Met een hele nieuwe genade elke dag van in hun leven. Di dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Kami juga berdoa bagi bangsa ini Tuhan. We bidden ook voor dit land, Heer. Kami minta anugerah Allah di atas pemerintah yang baru. We vragen Gods genade over het nieuwe kabinet. Di dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Kebaikan Tuhan ada di atas bangsa ini. Gods goedheid is over dit land. Kami juga berdoa bagi negeri asal kami.
We bidden ook voor de landen waar wij afkomstig zijn. Engkau pulihkan negeri asal kami Tuhan. U herstelt ook de landen waar we afkomstig zijn, Heer. Karena di dalam Yesus hanya ada pemulihan dan kebaikan. Want in Jezus is er alleen maar herstel en goedheid. Kami juga berdoa spesial bagi umat Israel, umat pilihan-Mu Bapa. En speciaal bidden we ook voor Israël, uw uitverkoren volk, Kami Vader. berkati mereka dengan kebaikan dan sejahtera dari Engkau. We zegenen ze met uw goedheid en uw zegent. Ada kedamaian bagi bangsa ini Dat er Tuhan. vrede is over dit land. Terima kasih untuk anugerah-Mu. Dank u wel voor uw genade. Di dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan. Prijs de Mari kita Heer. berdiri sama-sama. Laten we samen Ya, gaan staan. kita akan akhiri ibadah kita hari ini. We zullen Ya. onze eredienst afsluiten. Mari kita bersyukur. Laten we samen de Heer danken. Tuhan terima kasih. Heer, dank u wel. Buatlah terus kami bersorak-sorai. Maak dat wij blijven jubelen. Ya, kami berjalan makin lama makin terang. Dat Ja. wij al nog helderder steeds gaan wandelen. Sampai rembang tengah hari. Tot het eind van de dag. Sampai orang-orang melihat anugerah-Mu. Totdat de mensen uw genade mogen zien. Sampai sinar kasih-Mu menyirari banyak orang. Totdat uw liefde mag stralen over heel veel mensen. Sekarang waktunya Tuhan. En nu is het tijd, Pakai Heer. kami. Gebruik Jadi ons. berkat bagi keluarga. Tot zegen voor onze familie. Ya, jadi saksi bagi teman-teman. Tot getuigenis voor onze vrienden. Dan bagi banyak orang. En voor velen. Supaya setiap orang Zodat een ieder boleh berkata, mogen gaan zeggen. hidup ini ada pengharapan. In dit leven is er hoop. Karena ada Tuhan Yesus. Omdat er Heer Juru Jezus is. selamat manusia. De redder van de Haleluya. Ja. Itu sebabnya En daarom, kami terima firman-Mu. we ontvangen uw Kami woord. pegang janji-Mu. We houden vast aan uw belofte. Terimalah berkat ini Ontvang dit zegen. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dan amin. En amen. Tuhan memberkati saudara. God zegent u.